рзы аминистрреи. Раԥхьаӡа акәны уи аусура рхы аладырхәт Шьамтәылатәи анапҟазацәа. Афорум аҿы убасгьы иҟоуп Урыстәыла атуриндустриа ахаҭарнакцәа. Шьамтәыла ахаҭарнак, ари ареспублика ахада Башар Асад, Аԥсны ахада Рауль Ҳаџьымба ихьӡала адныҳәалара шыҟаиҵаз атәы иҳәеит. Иазгәеиҭеит ҩ-ҳәынҭқаррак реимадара арҿиара акыр ишацхраауа Аҟәа иаатыз атуристтә форум. Иара Шьамтәылатәи аделегациа иалаз рыхьӡала Аԥсны ахада инапаҿы ииҭеит анапҟазацәа иҟарҵаз аалыҵ. Рауль Ҳаџьымба иҳәеит Аԥсни Шьамтәылеи реимадара амҽхак шарҭбаауа. Уважаемые друзья, дорогие наши гости, я искренне рад видеть вас здесь, на этой выставке, и не сомневаюсь, что это станет традиционной выставкой для Абхазии, для наших гостей. Несомненно, важно то, что сегодня здесь представлены и Сирийская Арабская Республика, наши братья из Крыма. И важно то, что мы расширяем свой ареал, ареал воздействия на внешний мир. Несомненно, это важно для самой Абхазии, это важно для наших друзей. И самые добрые пожелания нашему братскому народу, народу Сирии, который сегодня продолжает отстаивать интересы своего государства. И самые добрые пожелания руководству Сирии, Башару Асаду. Самого доброго вам. Успехов вам! Анаҩс Аԥсны Ахада ацәыргақәҵа ашҟа иаагаз Шьамтәылатәи анапҟазацәа русумҭақәа дрыхәаԥшит. Урҭ рхыԥхьаӡараҿ иҟоуп еиуеиԥшым анаплыхымҭақәа. Дара ҟаҵоуп ҟазара ҳаракыла. Анапҟазацәа ахада агәаларшәагатә ҳамҭақәа ирҭеит. نحن هنا نقلنا Всё, что вы увидите, этот продукты наши, этот, ну, члены Союза ремесленников Сирии. وهذه المهن، هذه Союз ремесленников Сирии — это традиция, традиция Дамаска. И он говорит, что мы сегодня у вас есть, что показать всему миру, что Сирия есть. Несмотря там война была, ну вот мы в Абхазии. حاضر موجود اقتصاديا. Рауль Ҳаџьымба убасгьы дырҭаан ибеит Аԥснытәи аусҭкылаҩцәа иҭрыжьуа аалыҵ. Дара рхыԥхьаӡараҿ иҟан арыжәтә хаақәа реиԥш арыжәтә џьбарақәа, ашәыр иалху аӡы хаақәа, аџьыка уҳәа убасгьы хкы рацәала аалыҵқәа. Аусҭкылаҩцәа раалыҵ Москва имҩаԥысуа ахьтәы ҭагалан ацәыргақәҵақәа рҟны изныкымкәа аԥхьахәқәа ирыԥсахахьеит. Ахада иҳәеит ҳаԥхьаҟагьы Аԥснытәи аусҭкылаҩцәа аҳәынҭқарра излалшо ала ацхыраара шрызыҟанаҵо. Афорум аҳәаақәа ирҭагӡаны имҩаԥыст апленартә еилатәара. Уаҟа ирылацәажәеит атуризм арҿиара иацхраауа азҵаарақәа, иазгәарҭеит урҭ рыӡбара алзыршо амҩақәа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсшьара ашьҭахь аҩбатәи атурист форум «Визит Аԥсны» аҳәаақәа ирҭагӡаны имҩаԥысит атуризм аҿы ашәарҭадара атемала астолгьежь. Уаҟа аҭыԥантәи аҳәаанырцәынтәи иааз аспециалистцәеи алацәажәеит Аԥсны атуризм аусхкаҿы абгаԥса аҟаҵареи аекономика атуристтә сектор аҟны абанкқәа рроли ирыдҳәалаз азҵаарақәа. Аԥсны атуризм аусхкаҿы абгаԥса иалацәажәо астолгьежь иалахәыз азааҭгылеит иахьатәи аамҭазы уи аиура шымҩаԥысуа, насгьы аус зыдулатәу. Ари азҵаара иадҳәаланы асасцәа ажәалагалақәа ҟарҵеит. Аекономика атуристтә сектор аҟны абанкқәа рроль азҵаара иалацәажәо аиԥылара иалахәыз азааҭгылеит Аԥсни Урыстәылеи рмилаҭтә ԥарашәаратә системақәа аԥреи МИР-и аусеицуразы ирыбжьоу аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны апроект анагӡара шымҩаԥысуа. Национальная платежная система Апра и национальная платежная система МИР ведёт работы, которые направлены на то, чтобы российские граждане, жители Российской Федерации, имеющие карту национальной платежной системы МИР, а это абсолютное большинство, чтобы они непосредственно могли расплачиваться на территории Республики Абхазия своими картами и наши карты Апра национальные на территории Российской Федерации. Этот проект разделён на два этапа. Понятно, это вопрос нелёгкий, сопряжён, конечно, с возможностью программно-аппаратного комплекса платёжной системы, но это то, что будет. Вопрос нескольких месяцев. Вот, сперва это будет касаться жителей, допустим, России, имеющих карты МИР, возможно расплачиваться на территории Республики Абхазии. И второй этап, возможность владельцев карт национальной платежной системы Апра на территории Российской Федерации. Уаҵәы аҩбатәи жәларбжьаратәи атурист форум «Визит Аԥсны» аҳәаақәа ирҭагӡаны имҩаԥгахоит «Аԥсны — Ҟрым атуристтә аалыҵ» захьӡу астолгьежь. Атуристтә индустриа ахаҭарнакцәа убасгьы иалацәажәоит атуристтә усхк аинвестициақәа ралагалара азҵаара хадақәа, атурқәа рыҭираҟны аинновациатә методқәа рхархәара. Урыстәылатәи аҳәаахьчаҩцәа амандаринатә сезон ишазыхиоу азы аҳәамҭа ҟарҵеит. Раԥхьаӡа мҽхакы ҭбаала амандаринақәа Урыстәылаҟа риагара иалагеит абҵарамза 15 рзы. Иахьазы аҳазылхратә ҭыԥ Адлер аусзуҩцәа ашәҟәы иҭаргалахьеит 1 800 000 тонн ацитрустә аалыҵқәа. Абри атәы аанацҳауеит Урыстәыла афедералтә шәарҭадаратә маҵзура аҳәаахьчаратә усбарҭа апресс-маҵзура. Есышықәса аӡынра алагамҭазы Аԥснытәи Урыстәыла арегионқәа рахь иргоит тоннала ацитрус шәырқәа, афихуа, ахурма. Амандаринатә сезон иашыкьымҭоуп ҳәа иԥхьаӡоуп ԥхынҷкәынмза аҩбатәи азыбжа. Урыстәыла аҳәаахьчаратә усбарҭа аусзуҩцәа уи иазыхиоуп. Иахьа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны иазгәарҭон астудент имши ҭагалан аныҳәеи. Илахҿыху ақәыргыламҭақәа, акәашареи ашәаҳәареи, иара убас ҭагалан аныҳәа иазкны аԥсуа чысқәа узыршанхаша рацәан. Шәахәаԥш анаҩстәи анҵамҭа. Астудент имш анаҳҳәо, зегь раԥхьаӡа иргыланы ҳхаҿы иааиуеит алахҿыхреи агәырӷьареи зцу аамҭа. Ирҳәоит уи иреиӷьу аамҭоуп ҳәа. Зегь рзы астудент ԥсҭазаара иацуп имаҷымкәа агәалашәарақәа. Иахьа иреиҳау аҵараиурҭақәа рҿы аҵара зҵо астудентцәа раамҭа зынӡа даҽакала ирхыргоит. Аиҳабыратәи абиԥарақәа ракәзар, ҳара ҳхаан еиҳагьы алахҿыхра ацын рҳәоит. Жәларбжьаратәи астудент имш азгәарҭон иахьа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟынгьы. Аҿар акыраамҭа ари амш рҽазыҟарҵон. Астудентцәа ирҳәоит, дара рзы ари амш акыр шаҵанакуа, астудент ԥсҭазаара еиӷьу аамҭа шыҟам. Сара Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет ахь санымҩахыҵ аҽны инаркны еилыскаахьан астудентра иаҵоу аԥхарра, ацәанырра, иаразнак еилыскааит, исгәаԥхоит, санышәоит, хаҭала зегьы, сҩызцәа, сара аилибакаара ҳамоуп, иԥхарроуп астудент, ақәыԥшра зегьы аанарԥшуеит. Астудент ԥсҭазаара ари зегь реиҳа ишьахәуп, аброуп иахьеилукаауа уҩызцәа, ақәлацәа, иаҳа акы удыруеит, акы уҽалаурхәуеит, зегьы ыҟам астудент ԥсҭазаара, зегь реиҵкьыс еиӷьуп, ашкол аҵкьысгьы еиӷьуп. Ҳәарада, ари ақәыԥшра иаамҭоуп, ари амш иацуп агәалаҟазаара бзиа, аха иҟазар ҟалап иззымдыруа иара аԥҵара ҭоурыхс иамоу. Аҩбатәи адунеизегьтәи аибашьраан Чехословакиа анемец фашист инапаҵаҟа иҟан, аха агәымшәареи агәаӷьреи злаз астудентцәа афашизм иаҿагылон. Убарҭ ахҭысқәа роуп изхылҿиааз жәларбжьаратәи астудент имшгьы. Иахьа ари аныҳәа иалагӡаны астудентцәа ҽаҩра ҭагалан аныҳәагьы азгәарҭеит. Ирхиан аԥсуа чысқәа, аҿар иршәын аԥсуа маҭәақәа. Урҭ ирыцхраауан рырҵаҩцәагьы. Астудентцәа рҽазыҟарҵон абри аныҳәа еиҿыркаарц, иҟарҵаз жәбеит иԥшӡаны, даараӡа аҵакы аҭаны. Ара иаадырԥшит аԥсадгьыл ахь ирымоу агәыбылра, иаадырԥшит ауниверситет ахь ирымоу агәыбылра, аҟазшьа, даара ақәҿиарақәа раԥхьаҟа ишырзыԥшу агәра ргоит, ҳаргьы агәра ҳгоит арҵаҩцәа. Иахьатәи аныҳәа зегьынтәарак ирыдаҳныҳәалоит. Абиԥарақәа рҽырыԥсахуеит, аамҭа ԥхьаҟа ицоит, аҿыцрақәа цәырҵуеит, аха ақәыԥшра иацу агәалашәарақәа еснагь иԥхаӡа угәаҵаҿы иаанхоит. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа ашьыжь ақәа леиӡом, ашьыбжьышьҭахь маҷк ақәа леир алшоит. Уахынла 4 10, ҽынла 10 15 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 17 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп. Минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.